Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Borneo. Hari ini alhamdulillah hari pertama kita berpuasa. Selamat berpuasa semua bagi kaum muslimin dan muslimat. Yang kepada subscriber saya yang masih setia, terima kasih banyak. Kepada mereka yang baru menemui channel saya ini, kalau terjumpa dan mau subscribe, terima kasih banyak. Sekiranya ada apa-apa boleh komen, insyaallah kita share saja. Jadi sebelum itu terlambat, kita apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita punya pekerjaan itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita hari ini bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank ya. Jadi apa yang kita mau share di sini ialah berkenaan dengan satu kenderaan Iswara, yaitu Fuji 15 maupun Fuji 13, lebih kurang sama sahaja. Cara kita mau adjust itu valve semudah ABC. Tahu ABC kan? Nah, sekejap lagi kita mau buka puasa ini. ABC. Semudah itulah kita adjust valve. Sebab ada juga yang kita tengok adjust valve berbagai-bagai cara dan berbagai-bagai bentuk dan kaedah dia. Jadi cara saya di sini saya rasa saya ringkaskan dan saya permudahkan mana yang saya tahu. Jadi mohon maaf sekiranya ada kekurangan di situ, boleh komen lah. Mungkin juga ada pengguna Iswara lama nih, Iswara Fuji 15 ya. Ini antara Iswara yang orang bilang tahan bodi dia keras. Jadi apa yang kita mau cerita di sini bukan berkenaan dengan bodinya, tapi berkenaan dengan macam mana cara kita nak adjust valve dia. Ya, macam mana cara kita nak adjust valve semudah ABC. Apa maksud ABC ini adalah seringkas yang boleh, dan ketepatan dia insya-Allah boleh digunakan pakai dengan menggunakan alat sederhana. Okey, sebelum itu kita kena faham, nak adjust valve ketika sejuk dan ketika panas tidak sama. Tapi untuk standard kilang biasanya untuk intake adalah 20, intake adalah 15 dan exhaust biasanya 25. Itu ketika sejuk lah. Ketika panas biasanya kita adjust 10 intake dan 15 adalah exhaust. Kenapa berlaku perbezaan di situ? Ialah kerana besi ni sifat dia alloy ataupun besi ataupun logam ni, dia adalah unsur yang bila kena panas dia kembang. Jadi sebab itu ketika panas dia punya adjust tidak sama. Panas maksudnya dia suam-suam lah. Kadang-kadang kita tidak sanggup tunggu dia ketika sejuk betul-betul. Tapi ketika panas baru kita adjust sikit dan itu suam-suam lah. Itu ketika itu kita adjust dia 15. Kalau saya lah 15 adalah exhaust, 10 adalah intake. So sebelum kita lebih detail lagi, apa yang kita mau bahas di sini ialah apa itu intake sebenarnya, apa juga itu exhaust, apa juga itu sebenarnya valve. Tak paham saya. Contohlah orang tanya, kepada mereka yang paham itu ya pahamlah, tidak apa. Yang tak paham tu saya cuba kasih pahamlah. Mana yang saya mampu saya kasih paham. Okey. Jadi sekarang ini kalau kita tengok di depan kita ini ada satu enjin Fuji 15 ya. Kameramen boleh kasih fokus sana. Fuji 15 tu ya, Fuji 15 Iswara carburetor ya. Jadi apa yang kita mau bahas di sini, macam mana kita dikatakan adjust valve ni semudah ABC. Ya, semudah ABC maksudnya seringkas yang boleh, yang mungkin insya-Allah semua boleh faham ya. Jadi pertama sekali kita faham itu intake. Intake ni maksudnya ialah laluan masuk udara, campuran udara dan minyak, hasil daripada campuran daripada carburetor tadi, dia masuk di dalam sistem intake yang dikawal oleh satu macam gate lah atau valve. Valve tu kalau kita tengok di sini mungkin boleh satu orang pemain ambil itu valve. Contoh apa-apa valve lah kita kasih contoh. So ini adalah kawasan sini adalah intake. Kameramen boleh tengok sini. Ya, adalah intake. Ini adalah valve. Ini valve adalah ini rocker arm. Ini valve dia di dalam ni, dia yang membuka dan menutup. Itu fungsi valve. Dia umpama jendela kah, apakah pintu lah, lebih kurang gitu. Dia punya fungsi membuka dan menutup. Bila perlu dibuka, bila perlu ditutup. Jadi bila valve ini kita tidak adjust, masalah dia satu, dia akan bising. Yang kedua, kalau tidak bising pun power kurang. Jadi itu kita kena paham. Ini valve dia. Contoh ini valve lah, ini kereta. Ini kereta inilah valve intake dan valve exhaust. Ini contoh valve. Valve ni dia ini lubang, ini head. Ini head lubang ni dia akan tutup, keluar masuk dia tutup begini. Jadi bila dia tutup, inilah dikatakan valve. Jadi bila valve itu buka begini, udara dapat masuk dalam kebuk pembakaran.
kebenaran. Jadi itu sedikit sebanyak perkongsian untuk kita jelas. Mungkin minta maaf kepada mereka yang sudah biasa dengan injin. Ini video ini mungkin kepada mereka yang ingin tahu saja, sekadar untuk knowledge. Jadi valve itu dia masuk dan tutup, itu fungsi valve. Jadi valve ini ada dua, satu dia masuk, satu dia keluar. Valve ini masuk minyak dengan intake, itu masuk minyak dengan minyak dengan udara, dan exhaust adalah bahan exhaust atau asap yang telah dikeluarkan selepas daripada proses combustion tadi. Itu adalah, ini kawasan sebelah sini adalah exhaust, valve exhaust. Dia ada 4 biji, 1, 2, 3, 4. Jadi maknanya exhaust ada 4, intake ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya, ada 8 intake, 4 exhaust. Maknanya ada 4 piston, intake ada 8. 8 maknanya dia punya valve lah. Jadi sekarang ini kita mau bahas bagaimanakah yang dimaksudkan. Cara yang kita boleh share di sini ialah kita ada lukis di sini. Ya, oke, sebelum ini ada lukisan saya sini, mungkin boleh membantu serba sedikit. Ya, kita nampak ya, kameramen sini. Oke, kita hanya ada 2 pusingan. Ini piston time TMB, ini maksudnya timing bell. Oke, timing bell, tengok kereta. Kalau kamu menghadap kereta sekarang, menghadap kereta nih, ya, menghadap ini kereta, dia sebelah kanan kita, sebelah kanan. Sebelah kanan ya. Coba tutup dulu pelik nombor. Nanti ada orang beli nomor ekor, susah lagi. Oke. Jadi sekarang ini kita akan belajar sama-sama. Oke, pertama sekali untuk suara Fuji 15 nih, kita nak adjust valve. Pertama sekali kena tahu dulu dia punya top. Marking top dia. Itu top untuk intake, top untuk camshaft atas dan juga crankshaft bawah. Oke, untuk kereta Iswara Fuji 15 nih, kalau kita nampak dia punya marking pertama sebelum kita adjust putaran pertama ya. Kalau tengok sini pusingan pertama, piston nomor 1, intake 1, 2. Oke, sekarang ini kalau kita tengok tangan saya, ini timing bell lah, timing bell. Jadi exhaust dia begini. Oke, kita nampak nih. Oke, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yang saya warna ini adalah intake pusingan pertama. Yang saya tidak warna ini adalah intake pusingan kedua. Yang saya warna exhaust ni, yang saya color garis-garis ini adalah exhaust. Jadi pusingan pertama kita akan adjust piston nomor 1, 1, 2, intake piston nomor 2, 3 dan 4. Ini kita ada piston nomor 1, 1, 2 dan exhaust 1 nih. Piston nomor 1, 1, 2. Ini kita adjust. Ini piston nomor 1. Di mana timing bell? Disitulah dikira nomor 1. Oke. Lepas tu piston nomor 2 pula, 3 dan 4 intake sahaja. Ini 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ini 3 dan 4 kita adjust piston nomor 2. Oke. Untuk piston nomor 3 hanya exhaust sahaja diganti yang ini. Ini saja, yaitu 1, 2, 3. Ini saja kita akan adjust. Oke. So maksudnya sekarang untuk pusingan pertama, piston nomor 1 saya ulang piston nomor 1 exhaust dengan intake kena adjust semua. 1, 2 dan intake. Maknanya 1, 2 kena adjust. Nih pusingan pertama. Pusingan pertama ini 1 dan 2 dengan exhaust 1 ini. Jadi semua exhaust dengan intake kena ini intake, ini exhaust. Lepas tu piston nomor 2 yaitu valve nomor 3 dan 4 ini. Piston nomor 2 nih. Maknanya satu piston dia 2 valve lah untuk intake. Kalau exhaust tidak perlu dipusing lah. Jadi mana yang saya tandakan itu saja yang kita adjust untuk pusingan pertama. Jadi pusingan pertama piston nomor 1 intake 1, 2, 3, exhaust 1. Nih 1. Piston nomor 2 intake 3 dan 4 ini dan piston nomor 3 ini piston nomor 3 hanya exhaust saja. Ini exhaust saja yang kita akan adjust untuk pusingan pertama. So sebelum kita buat apa-apa pusingan, apa-apa barang pusingan pastikan dia dalam keadaan top dahulu. Pusingan pertama. Oke, pusingan pertama dalam keadaan top. Oke, mana tuh top dia? Ini kita tengok. Top untuk kereta ni, untuk camshaft atas adalah tampak segitiga. Kameramen boleh nampak ni. Nampak ni yang ni. Ini lurus dengan gigi sini dengan segitiga yang ini. Nampak ni segitiga ni? Ni, nampak ni? Ni segitiga ni nampak lurus. Ini segitiga ni lurus dengan segitiga di sini. Marking ni. Segitiga yang ini dia lurus dengan segitiga yang ini. Itu marking atas kena lurus dulu. Okey, first kita kena longgarkan dulu, kasih marking ini. Nih. Nih, nampak lurus Kalau dari miring mungkin tak nampak. Maksudnya gigi yang ini segitiga ujung ni. Nampak kameramen Ini lurus kita tarik sini, bawa ke sini.
Mungkin kameramen boleh buat macam mana cara supaya dia lurus. Coba kasih ini. Kalau dalam kamera tidak berapa lurus, tapi kalau kita tengok dia mesti lurus lah. Maksudnya segitiga yang ini lurus dengan segitiga dalam nih. Boleh nampak? Kalau tidak nampak bilang Piramli jauh jodohnya. Ini nampak dia. Jadi coba fokus dia, autofocus. Boleh. Okey. Ini ya. Jadi ini, yang ini makin segitiga nih, nampak nih? Okey, ini nampak ya, kameramen. Ini nampak lurus nih. Ini lurus dengan sini. Lepas tu yang bawah pula, kalau dalam keadaan kabel sudah tertutup, tengok main pulley dia. Okey. Nampak ini parit-parit ni warna apa ni? Ini putih ni, nampak ni? Tangan saya. Ya. Okey. Okey, kameramen boleh nampak yang marking ni. Marking yang ini. Okey, ini nampak gigi ni, ada gigi ni, banyak gigi. Dia lurus dengan T ni. T ni macam timing dia. Top dia, top. Ni T, dia lurus. Ini gigi ni kalau perasan ni gigi ada luka ni. Luka ni lurus dengan ni. Ni marking ada perkataan T ni. Lurus. Lurus. Barulah kita boleh adjust pusingan pertama. Itu pusingan pertama ya, kita adjust nih. Untuk pusingan kedua pun nanti akan balik sini, tetapi yang ini akan balik ke sebelah sini. Jadi tidak apa, kita buat pusingan pertama dahulu. Okey, sudah dalam keadaan top, barulah kita adjust ikut senarai yang kita bagi. Okey, untuk mengadjust ini kita gunakan ini ada kat tangan saya tidak dapat tunjuk sebab ini Likota punya brand ini tidak berapa tepat. Tapi kalau ikut betul-betul 15 intake, 25 adalah exhaust ketika dia sejuk. Ketika dia panas 10 atau 15. Bergantung, ada juga orang yang 9.7. Itu bergantunglah. Pokok pangkalnya senang saja. Yang penting adalah exhaust mesti lebih besar daripada intake. Dan kalau ingat konsep dia, makin menganga itu gap dia, makin besar gap dia, kuat, pickup dia kuat tapi bising macam orang bertukang. Makin speed dia, makin senyap tapi tidak berapa kuat. Sebab itu kita kena adjust mengikut kesesuaian dan juga umurnya. Jangka hayat kereta ini. Kalau tua-tua sudah adjust lah sikit-sikit. Tak boleh lah macam baru dari kilang kan. Tapi itu spek kilang. Tapi sini kita adjust ikut kilang saja dan cara-caranya. Okey, pos kita akan longgarkan dahulu. Okey, kameramen boleh ke sini sikit. Kita ambil yang tipis ni. Okey. Kita cara pertama sekali ialah kita adjust ni. Ya, kita adjust. Sekarang kita tengok ni piston nomor 1 dan 2. Kameramen coba sini. Ya. Okey, sini kameramen tengok buku sini, tengok sana. Okey. Jadi sekarang ini kita akan adjust, kita longgarkan dahulu. Mungkin ni. Sudah saya ajar tadi kan? Buka dia. Saya longgar ya. Okey. Pertama longgarkan dulu. Okey. Okey, okey, longgarkan. Okey, mesti dia ada sangkut-sangkut. Buat tu, saya tengok. Okey, dia mesti ada sangkut-sangkut. Alright. Kita adjust. Jangan terlalu kuat. Macam mana kita bilang sangkut-sangkut? Dia ada gigit-gigit sikit. Coba. Lepas tu setelah itu kita pusing, tahan tu baru kita pusing pakai tangan dulu. Tapi dia pastikan ini ada gip. Nampak? Kameramen boleh nampak? Dia gigit. Dia nampak? Dia tidak boleh tanpa lobera, tanpa longgar pun tak ada guna kita adjust. Okey, kita masuk ini. Gap, dia ada gigit-gigit. Nampak? Kita tarik dia ada gigit-gigit, ada tahan-tahan. Gitu. Itulah cara yang saya buat lah. Tidak tahulah yang diluarkan. Jadi kita adjust time, dia ada gigit-gigit begini, baru kita lock dia. Sudah ngam, sudah fit, baru kita okey, kita kasih mati lah. Sudah nut dia ni size 12 Okey, kita pusing dulu pakai tangan sampai tidak dapat pusing. Okey, baru kita lock. Okey, kalau ikut senarai di sini ialah kita piston nomor 1 intake semua kita adjust. Okey, kasih kuat dia. Ini ketika sejuk 15 25 lah. Boleh juga 10 terpulang lah. Tapi yang paling pasti exhaust dengan intake tu jangan terlampau luas dan exhaust mesti lagi besar lah. Okey, sebelah ni intake juga kita adjust sama juga. Okey, piston nomor 1. Okey. Piston nomor 1 intake kita adjust 15W, kita adjust dulu intake. Tu kita akan adjust lagi exhaust dia. Jadi selesai sudah piston nomor 1. Pastikan dia ada gigit-gigit. Okey, sudah dia gigit-gigit begitu. Barulah kita lock, dia kasih kuat. Pastikan dia kuat. Pasal ini barang hari-hari dia kena ketuk di situ. Kalau tidak berapa fit, dia akan terlonggar sendiri. Tapi
Janganlah kuat sangat sampai mau patah. Okey. Jadi kita tengok masuk, dia ada sangkut-sangkut tak? Tengok ini masuk, bila kita masuk gini, dia ada sangkut-sangkut. Okey, cukup. Sekarang kalau kita tengok di sini, okey, kita tengok di sini 1 dan 2 selesai ya. 1 2 selesai ya. 1 dan 2 selesai. 1 dan 2 selesai dan exhaust nombor 1 lagi. Okey. Exhaust kita bagi yang tebal sikit. Okey. Masuk tadi tu. Nah, yang tebal sikit. Nah, iaitu 25. Nah, gitu. Okey. Ah, 2 sajalah. Okey. Jadi 25. Jadi longgarkan dahulu. Cara dia, mana tahu ada orang membuat DIY di rumah kan. Nah, time-time boring-boring bulan puasa ni dia mau adjust sendiri, try lah. Yang pasti kena ada alat lah, ada tools. Dan hati-hati ketika mana ni, sebab kawasan sini ada tajam zinc dia. Ini awak hati-hati ketika buat kerja, zinc dia tajam. Jadi kena hati-hati. Okey, masukkan dia. Okey. Mungkin kita terpaksa ni. Okey. Okey. Sikit, jangan terlalu ketat, nanti tak boleh tarik. Agak-agak kita boleh gigit-gigit dia. Baru pusing pakai tangan lah. Gitu-gitu. Tahan dia, kasih lock sudah, untuk supaya dia tidak bergerak-gerak sudah. Setelah ngam sudah ukuran dia. Okey, so selesai. Kita tengok betulkah dia ada gigit-gigit ataupun dia gigit terus tidak mau keluar. Tak boleh juga terlalu fit betul. Tapi asal dia boleh keluar, kita tarik dia ada boleh keluar, dia boleh gigit-gigit, okeylah. Ni tengok kameramen, kita tarik ada gigit-gigit nih. Okeylah. So selesai sudah piston nomor 1. Okey, ini pusingan pertama saya. Okey, piston nomor 1 selesai ya. 1 2 1 2. Ini 15, ini 25 ya. Okey, sekarang masuk piston nomor 2, intake. Tidak payah adjust, tidak piston nomor 2, 4 dan 3. Ini 4 3. Ini saya di adjust. Okey, kita akan buat lagi. Okey. Piston nomor 3 dan 4, piston nomor 2, valve intake 3 dan 4. 3 dan 4. Ini. Okey, kita masukkan. Kenapa? Adjust dia. Okey, 3 dan 4. Jadi ini yang berkala ni maksudnya pusingan pertama, yang berkala ni 1 2 ini semua ni kena adjust pusingan pertama. Yang saya tidak warna itu pusingan kedua. Okey, so kita tengok, tarik, dia ada gigit-gigit. Ini macam longgar, buka balik. Kalau dia longgar kah? Tidak. Coba. Kita masuk sini. Kita tengok dia. Asal dia boleh gigit-gigit, okey. Okey. Cantik gigitan dia. Alright, pindah pergi intake nomor 4 pula, sebelah dia. Piston yang sama tapi intake yang nomor 4. Okey. Kita akan buka. Okey, ingat intake adalah mesti lebih tipis daripada exhaust. Ya, kenapa? Sebab exhaust kawasan lagi panas. Lagi panas tu exhaust, maknanya proses pengembangan dia lagi kembang daripada intake. Begitulah ceritanya. Cuma kalau tanya saya kenapa panas dengan sejuk, perlu berlaku perubahan pengukuran dari segi pillar gauge dia, sebab iyalah benda panas dengan benda sejuk mana sama. Begitu. Okey, sekarang ni kita adjust. Kalau tengok senarai ni 3 dan 4 3 4 selesai sudah. Piston nomor 2, 3 dan 4 punya intake. Okey, sekarang kita piston nomor 3 hanya exhaust saja kena adjust. Okey, exhaust nomor berapa tu? Nomor 3, piston nomor 3 yang ini. Ini saja kita adjust untuk pusingan pertama. Lepas tu selesailah. Betul Tengok kameramen, selesai Ni selesai sudah. 1 2 exhaust 1, ni 3 4, ini exhaust saja piston nomor 3 ini. Okey? Ni semua sudah, dan ini sudah, dan ini lagi. Okey, kita akan adjust. Kasih longgar dia, jaga tangan tajam. Okey. Okey, kita akan adjust piston nomor 3. Piston nomor 3 adalah exhaust, ukurannya tadi saya bilang 25. Boleh juga rendah, terpulang lah kalau ikut spek kilang, begitulah ceritanya. Tapi yang pasti exhaust dengan intake tidak boleh sama tebal, dan ketika panas dengan sejuk tidak boleh adjust. Sebab ketika panas
besi itu mengembang, ya. Itu memang sifat alus. Siapa belajar sains itu tahulah itu sifat semula jadi besi. Sebab itu ketika kita bakar besi lagi senang dilentur, so ada berlaku pengembangan. Jadi ketika panas kita adjust, ketika sejuk kita adjust besar sikit. Okey, selesai untuk pusingan pertama. Sebab saya sudah cakap sini, pusingan pertama. Ini pusingan kedua. Pusingan pertama intake 1 2 1 2 1 2, exhaust 1 1, piston nomor 2 3 4 3 4 1 2 3 4. Okey. Lepas tu piston nomor 3 exhaust sahaja ini. Okey, selesai. Lepas tu kita akan pusingan kedua. Kita akan pusingan kedua. Okey, pusingan kedua kita akan pusing ini kameramen sini. Kita akan pusing ini barang, ini puli. Ini puli nampak tadi ni, titik dia ni. Untuk ni, nampak ni? Yang tadi saya ni, top tadi ni. Ini top ni, gigi yang luka ni, gigi yang luka, ada gigi luka ni kalau nampak lah, kecil betul. Dia ngam-ngam lurus yang ini. Kita akan pusing dia 1 round lagi untuk balik ke tempat yang sama. Kita akan pusing 1 round untuk pusing yang sama. Dan yang ini nanti titik ni, kameramen atas, untuk camshaft ni, yang segitiga ni. Okey, yang ini. Yang ini dia nampak ni, ini berada 180 darjah Celcius. Bila kita pusing 1 round lagi yang ini, okey, dia ini titik akan di sini. Tidak payah kau pedulilah dia pusing, tapi yang pasti yang segitiganya akan ke sini. Yang paling penting kau pusing 1 round yang ini, selepas top kau pusing lagi balik pergi top 1 round untuk adjust pusingan kedua. Itulah maksudnya 2 pusingan. Okey, Pomen akan pusing 1 round. Okey, kameramen boleh tengok dia pusing. Mana tahu kita lakon layar nih. Ya. Okey, sekarang dia pusing Kameramen dia akan pusing 1 round lagi. Tengok dia pusing. Okey, pusing. Jauh lagi. Okey, dia pusing sampai dia dapat tu titik balik. Maksudnya apa-apa kereta semua 20 lagi pusing saja. Macam begitulah ceritanya. Pusingan kedua ni baru kita adjust lagi saki-baki yang valve intake dengan exhaust yang kita tidak pusing masa pusingan pertama. Tapi di manakah makinya? Makinya kembali ke titik yang tadi juga. Maksudnya satu pusingan ini lengkap, 2 kali pusing atas baru 1 kali. Itu tujuannya. Okey. Dapat pusing pergi marking tadi. Yang tadi itu Zul macam biasa. Okey, titik dia. Alright. Lurus Mesti mau lurus Tidak lurus semua lari itu. Bal pun lari, valve pun lari, semua lari. Okey, lurus. Okey. Okey. Tengok. Okey. Coba perhatikan ini round kedua. Betul Round kedua, pusingan kedua, dia kembali pergi titik lagi tadi tu. Maksudnya puli ini berpusing lengkap, dia kena 2 kali pusing bawah baru lengkap, di atas ni baru 1 kali baru lengkap pusingan piston. Okey, sekarang dia kembali lagi pergi titik tadi kita pusing, dan titik yang tadi yang ini, yang tadi berada di sebelah kanan saya, sekarang dia berada di sebelah kiri saya. Coba kameramen tengok. Perasan ataupun tidak, marking intake tadi itu yang top pada mula-mula pusingan pertama, yang ini tadi ini dia ke di sini. Betul, dia rujuk di sini, betul kameramen? Dia yang marking yang ini tadi nih, segitiga nih, dia duduk sini kan pusingan pertama. Bila kita pusing lagi 1 round balik kepada titik pusingan kedua top lagi, yang marking ini dia sebelah kiri saya sudah, bukan di sebelah kanan saya sudah. Jadi maksudnya pusingan 180 darjah. Tapi tidak payahlah kau tengok yang ini. Yang penting yang top pertama ngam, bawah sudah ngam, semuanya akan jadi ngam. Jadi yang pentingnya adalah titik yang berada di bawah kranshaft sini ini. Pusingan kedua nih. Ini pusingan kedua top Jangan bilang ini top, ini pusingan kedua. Pusingan kedua top. Top ni maksudnya piston nomor 1 naik. Sekarang piston di bawah sudah nih, yang nomor 1. Okey, sekarang sudah dia di titik sini. Kompom yang ini pun akan ikut juga di sebelah kiri. Kalau top yang mula-mula pusingan pertama berada sebelah kanan, ini sekarang sebelah kiri. Buktinya lagi, kita boleh pegang yang sisa baki tadi. Coba kameramen tengok sini. Yang kita boleh adjust tadi adalah piston nomor 3, piston nomor 2, exhaust nomor 2. Free atau tidak? Kita tengok, betul Ini piston nomor 2, ini 1, 2. Ini okey, 2 nih. Nampak free? Piston nomor 2 kita akan adjust. Dan yang belum kita adjust lagi adalah intake piston nomor 3. Ini piston nomor 3. Ini. Nah, 5 dan 6. Okey, kira 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey, 5 dan 6 kita adjust. Dan juga
piston nomor 4. Ini piston nomor 4 yang bulat nih. Exhaust dan intake kita adjust. Okey, betul lah? 4 ini tidak kita bulat nih, nampak? Piston nomor 4 nih. 4. Yang tidak berwarna. Yang berwarna tu sudah kita pusingan pertama. Pusingan kedua ini lagi. Piston nomor 2 exhaust saja. Okey, kameraman, piston nomor 2 exhaust saja. Pusing sana. Okey, ini adjust nih. Sana pun boleh. Okey, sekarang piston nomor 2 exhaust. Ini exhaust kita adjust. Gua sambung tadi ya bateri wika apa tadi tu. Okey, sekarang ini kita pusingan kedua ya. Pusingan kedua kalau kita tengok sini ayat saya, minta maaf lah cakar ayam sikit. Ya, tulisan doktor pun mungkin balik tidak jadi doktor, jadi sini mekanik pun tak apalah. Pusingan kedua adalah piston nomor 2 exhaust. Yaitu nomor 2, piston nomor 2 nih exhaust. Okey, kita akan begini. Kita akan adjust Okey, kita akan adjust. Okey, boleh adjust, kasih laju-laju sikit, nanti mati lagi kamera punya nih. Penat saya bercakap. Jadi, okey, piston nomor 2 exhaust. Okey. Exhaust saja. Okey, kita akan ketatkan dia. Okey. Pusing. Itu kita kasih ketat. Okey, piston nomor pusingan kedua. Piston nomor 2 exhaust saja. Okey. Alright. Lepas tu kita akan masuk ke piston nomor 3. Ini piston nomor 3 yang ini. Okey, 5 dan 6, intake 5 dan 6. 1 2 3 4 5 6. Ini dua nih. Piston nomor 3. 5 dan 6 kita akan adjust. Okey, adjust bagi longgar. Okey. Okey, piston nomor 3, intake 5 dan 6. Okey. Okey. Alright. Okey, piston nomor 3 sekarang, pusingan kedua ya. Dia ada sangkut-sangkut. Okey. Sekarang piston nomor 3, intake nomor 6. Nomor tu bermula dari mana? Bermula dari kanan, sebab timing bell dari kanan. Kalau kereta itu timing bellnya jadi sebelah kiri, jadi nomor tu bermula dari sebelah kiri. Begitulah seterusnya. Ya, pokoknya di mana timing chainnya, timing bellnya, di situlah mulanya nomor 1. Okey. Alright. Assalamualaikum. Yang tadi piston nomor 3 kalau kita tengok sini. Piston nomor 3 intake 5 dan 6. Okey. Pomen boleh. Ini sudah adjust tadi ya? Ya. Sudah. Okey, sekarang kita 6, nomor 6. Ya. Intake nomor 6. Okey, dia ada gigit-gigit, sangkut-sangkut. Okey, jangan terlalu ketat. Nanti kau nak boleh tarik. Okey, sekarang okey. Alright, selesai untuk piston nomor 3 intake pusingan kedua. 5 dan 6 selesai. Okey, 5 dan 6 sudah selesai ya. 5 dan 6 okey sudah. So sekarang kita piston nomor 4, pusingan kedua piston nomor 4, 8 dan 7. 8 7 dan intake exhaust 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Okey, terakhir. Ini dua-dua kita buka semuanya. Okey. So pusingan kedua intake dengan exhaust piston nomor 4. Kita akan adjust, yaitu bacaan dalam 15 25 lah. Boleh juga rendah dari itu, terpulang dengan kita sebenarnya. Ada yang bermacam-macam, bergantunglah. Cuma yang kita cerita ini ikut spek kilang saja. Boleh juga kita adjust sikit. Yang penting exhaust dengan intake jangan sama besar. Itu saja. Dan ketika kita adjust panas dan sejuk tidak boleh samalah. Sebab ketika sejuk besi tidak mengembang, ketika panas besi mengembang. Jadi kita adjust lah. Tapi saya sekarang tengah sejuk ni, saya adjust 15 25. Okey. Kita tengok dia sangkut ke tidak. Kita terpaksa mungkin laju-laju.
sebab takut kamera mic saya mati lagi. Nanti saya jadi bisu lagi di YouTube. Okey. Alright, seterusnya intake nombor 8 terakhir, dan baru diikuti lagi exhaust yang terakhir. Okey. Okey. Kita akan ketatkan semula. Alright. Ada gigi. Okey. 78 selesai. Tengok sini. 78 sudah selesai ya. 78 selesai. Okey, sekarang exhaust pula. Exhaust adalah nomor 4 terakhir. Pusingan kedua. So semudah ABC lah, sebab 2 pusingan saja kan. Kalau ada juga yang pusing by piston, agak suka sikit lah. Kalau piston tu ada 16 biji. Kalau tukar begini, matilah 16 biji kali 2 valve, 24 kali lah. Itu kena adjust semuanya. Kasihan lah. Bagi saya, ini cara saya, minta maaf kalau ada kekurangan. Ini cara saya semudah ABC, sebab saya 2 kali pusing saja. Ya, walaupun piston itu berapa biji sekalipun, tetap 2 kali pusing. Sama juga kancil, saya ada share 2 kali pusing saja. Yang penting mesti dalam keadaan top. Kena tahu dulu top marking dia. So sekarang kita akan habis sudah adjust semua. Okey. Awas tajam, ada besi. Okey. Jadi selesai sudah bagian ini. Sekali lagi saya ulang secara conclusionnya. Okey, untuk pusingan kedua ialah piston nomor 2 exhaust ini. Piston nomor 3 hanya intake 5 dan 6. Ini 5 dan piston nomor 3 5 dan 6 ini. Nih. Okey. Dan piston nomor 4 7 8 4. Nih. Exhaust nomor 4, intake 7 dan 8. Okey. Jadi semua kena adjust ikut pusingan kedua. Dan pusingan pertama sudah saya jelaskan tadi awal video. Jadi semoga video ini memberi manfaatnya. Sekiranya video ini ada baiknya, ada manfaatnya, mungkin juga Anda pengguna Fuji 15 ataupun Fuji 13, mungkin juga pengguna yang menggunakan rock arm yang sama begini, boleh try sistem saya. Yang pasti kita kena paham, satu kitaran yang lengkap adalah 2 kali piston turun naik baru dia lengkap. Sebab itu 2 kali pusing baru lengkap 1 pusingan. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share, ataupun mungkin juga ada pengguna boleh komen di bawah. Sekiranya video ini bagus, boleh share dengan kawan-kawan. Mana tahu ada yang cuba-cuba nak buat sendiri kan, nak tes-tes juga, ataupun mungkin sekadar knowledge supaya tahu bagaimana kerja pomen, supaya dapat menghargai pomen-pomen di luar. InsyaAllah, jadi sekadar pengetahuan pun boleh. Jadi mungkin Anda boleh komen juga, mungkin ada masalah-masalah kenderaan lain pun kita boleh share di ruangan komen. Janji komen itu adalah komen yang membina, bukan condemn. Kasih komen-komen. So kita buat channel ini adalah share saja. Jadi kalau ada kekurangan, sama-sama kita perbetulkan kesalahan itu. Okey, sekian. Assalamualaikum. Thank you.